وصلى الله على نبينا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمدين الحلبي كان بصحابة مع حلبي الله لكاني كان زواتي كان زوترا حلبي الله لكاني مدين أنيو مبوا يامبي ni Allah ole ambade manjo yang baduso asinde genwa otalatirele anasi yambi alibini Allah jo minu yeke ka henese ma halbi Allah likanya ka henese kiyama taba be ma halbi Allah likanya ka beta hamin roya halbi Allah likanya yasi minu yekrani Allah salatu minu yeke Allah die minu yeke koko yeke ni Allah ka henese kiyama taba be la geno ma halbi Allah likanya ka le grubu li yafa Allah likanya madon lo halbi ayese dunya jamino ni enyina angren ngina ma bela gano fe ka foko an hakri so bion le trema an jami no bi sienu kela Allah subhanahu wa ta'ala ta tran konu olu teseli dada la molu burulo bonanu ma ala ta so ko dabla masha ko shamane na amma gukroka ali binna olu bela gano kan zutra le ma halibi Allah li kanya kan zutra masha ko lelu ma halibi Allah li kanya kan beta hamin roya halibi Allah li kanya madon lo Allah subhanahu wa ta'ala ala ko wa ma khalaqtul jinna wal insi illa liya'buduni subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim madon lo Allah subhanahu wa ta'ala ako eyanda ko mingo so kana dunya du krominga oli ala batoli amu nakunya livre e kama kunya ta ameriki nyata canada nyata france nyata ta anna kunya gujona lele oli ala batoli wala batomevre ole fin nyamon pro fakatimi mo ni ndongi ni ma ala bato dunya ta sonro ya ala libro aha o idota sono ala bode ala komana amila salih mizakari wa huwa mu'min fala nuhayyanahu hayata tayyibata akokoni mo na ka barake barabre la ka boche la ka bo musola ako alaya djalote ngoyama bini ni ka je nyagba ambela jenoka franzita ba na krokroni upwa be dunya fam be nyagba niye be haminien ala talalo wa ambane on lima ali bi kale noya na ul bela geno ye ali bi Allah likanya kala batun noya ma ali bi Allah likanya be krabwe an jamino bi dunya lo trelo ala subhanahu wa ta'ala tatana ko dole jonali ay lalo wa le fo furukolu la ka fo mo ni ka ke furukela iketa furuka ke sala iketa ikake mo ke ni musole iboshami ve krabwe o nyamere dama dolu iba olimabi molu kala ko na nepot furu ke nyame nga jaminye o kete che dolu molu lo olutabara le jonale katari molu demusolu no tiane o molu dangani no suntre muso ni trongo makalo il est tacheo o le koko ki le furu adon furu koko so ko yi furu adon de furu kala saveli ate furu kala saveli in obla nombre le ye kalo ko nyawro sike halo doluta se sangi tama hali che doluta fate oro siri mase bakela krabwe ko che duno lule de parce que na maru dabla nyefo muso ile che la trongela akoko ifuru ate seli furu la minya fisa ima ibochi ekro note ile kuni che be dangani no sunitri ola shadu krokabi krapwe ola shadu krokabi yata je ana Côte d'Ivoire lo yata je an jama minu kan Europe jamaranka Amerique jamaran luka muso shamane
ka kasaki guta ka yere ma che feye woro siriu odo makeba woro siri ko maka fo woro siri ko ma aja hegato woro siri ko maka fo wato wati ateson woro siri ko ma o chesu ya minuvre olu jene ya lela al ka selu mate akala duma fa mo fa nyemi vo ando mo solu ye a iboche lukro ike trunge baleli o la shadu kro kabi no mo se tato alama ni ki ba ke mi gulevre wallahi alabuya mo bradima mo mi sutra ala mo bradima mi nyala jiri ali bi kama saba ma allah likane cheminu ko suyala a dabla mo lu dem so la chani bro ku kay furu ido na furu fombala wedu bro lo aseye a komi adinya ko nyaw like krabwe yo la banlo akoye mo lu dem so la trungala wadika ta sei balo o ke la muso o isisa ke bo mo gbe te furu bre ale de men no tiana ala de la hakwa nyon di o tienu ma no tienu ta hakwa nyon sro no lu mo lu dem so no tiana ala kungo dima me ngira mo lu dum ko ala kungo dima me ngira mo lu dum ko dem so do ile bolole mo lu ta do ita no la tiane itefuru idone la bla ka hakwa nyon dama ala oli kanya ala kulli mas'ala kila ba ko le ma sallallahu alaihi wasallam ko wallahi ma zahara fi ummati wati wa zina edimatilu ay boto adem dala ba ay boto adem dala ala kila ba ko sallallahu alaihi wasallam ako wallahi nyangie watimino ni chelu ka chenyoke musole ako watimino musolu olunyongala ata olufla kafula kine cheni ke kafula kine ka jene alla kine ka iko mu'minu molidum nana kabla kwoma ate konya nga jaleo kalofla nyako nga jala nyako sambuta ba no nana ka volabri alaike la ba ko sallallahu alaihi wasallam madama no danga denyale kala kwa lake bala ule sama madama no ko suyale lukela ko bala ule ke sama alibi o bala o kan sutra ma alibi allah le kanya kan sutra o bala o lukuma allah le kanya alaike la ba ko tine kono ka ke wati mino ko fa allah ka gbre ya lam uluka ba adunya mu fra biba anda ko di valo jona namsa jeno lu te shusule dasi lolu dasi fla nga bini ni ma dasi mo ambo do fe degrasé o te kala dasi kringiri bija cheko bruo ka so teke bu o luzinon bu ko di vale a person wa egrea e so la jona le fe anya ala sosoba ke la ba ko tine ko wato wati na kiba ala tamaka ala soso aya masaat abuta masani sani fondu kwa la ya so won ke plisi aluka ala ya gouvernement lo su ka fon so won shaya aludala na olu bela jono kan so hakwa nyona alibi allah le kan tomba krabwe aflanya jona le longpo ande muso do le luye dunya fan fait à Côte d'Ivoire à Amérique jamalando à France jamalando o dem so minu vrai o lugule aya sakita ka yere mache do feye afama dima amama dima e sambo ko mai ko le kelebre ale buni kele belo do janje famadi amamadi kablamadi krabwe o lu jene ale labre ala kira ba ko madama no mo okoro lo anjema ko nyashonyo teye mo minu ko falani krabwe dogrete kramo ba de on lo gun so de on lo gun ro lu ka de on lo dun wo jene ka de on lo lu krogo ka de on lo gun jua de on lo gun ka do ni guche amambaya alama amambaya awroba flama amambaya kabla do ngoluma kata inate bere koma kato feye kasura urosiri foite Allah kila bako sallallahu alaihi wasallam ako madama no ko suyale fun kela madama no ko suyale kela kwala ya bana ule so ko moluma ko madama no kela ko e pe jonti ko mala yi aha ke to dan solo
madama non ko suyalu kela ko balawle ase ulma ko balaw bale ase ulma alibi kambe saba ma Allah le kanya o sala nyela sama de maluma demuso Europe jamaralo i fami dimus chao chema imami di chao chema kabla mi di chao chema lebu kati ya sakita kayira ma o che foma ye ala ta dangalika sunitre kila baya dangalika sunitre shama baya dangalika sunitre alibi kan zutra o dangale ma alibi Allah le kanya kan zutra dangale ma alibi Allah le kanya fata sole muso bute seki yira furu tigili la oli furu la alibi ka hakwa nyodi na oli bela geno ma Allah oli kanya krabwe o banu wanfo o nyakro manfo alibi muso dole lui bela je kambi chete muso dole don avion bi ka visata kana Europe ka visata kata fragbe jamna grenu lo Ameriki ni jeto lo ka sura e furle la ka bue chema kona to Europe ashema olu shake dolu ye olu jidala dolu ye olu ye do Francia adien bue chema le kana Francia limamu deun lo lu kramo deun lo lu olu demso lo lu olu baye kana olu tamo minu don soya olu tela sisifo o tamo minu Europe jamana lo o mo ko zelu na kana digo luka o te fo ma ku kuta ka bonya dala foka si jadoma ku danse koneta mo lile o lu dangani no e ajetri chemevre ajeti musomevre no ma hakriso kala sefo ameya ala jemale ala ta dangalo mo luka kila baya dangale o luka se fanse ba la dangale o luka o musomi nu na jika ka bui acheluma nikaza so che ordidima o tiale malu go kirete we ordi madama dangane oluka alaki la ba sallallahu alaihi wasallam qalu dabla nolu madabla balaw baleke se oluma nolu madabla balaw baleke se omoluma alaki la ba mi vo olivre alaki la ba sallallahu alaihi wasallam ako wato wati no balaw ko lukela ila zahara fihum ligala ni musolugu yere dona furula ni kelu selam olu de musolo tiana ni musolu sera buela afru chenuma molu jurusala beyala a ko fo balaw sanyela ntigoluka dunya frère biba weti wo fana o karam go kunvion be kana ko yani bi mo so anya duru ko so na ma fra duru la a balaw ko abrene ala ko wal amurad ko shaya le ko balaw shaya kole ke shaya sanyele ke digaka aleti shaya men lam taku ma'rufa fi aslafikum imagine ko wato wati ni moluka ala sosobla kinega ya me ko sida lela benaminela akakolo diabetinela minela o banaklikra o le bodunya kabi ala kila ba ko wato wati nanga dimuro nyake kwa lake mingana o shayale bekabi mwosi mangane doluguye o wegu broka ko beke akutisala wedona kasura minga dangale kanga o dangale jonale mwabinu yiba ala talalo ama kako ke madaye ala ebeka hwanyan lukunso kaka fomi mabri ani bi ala me sutra ala ko wato wati nangi bashama ya ma kashama ya la doya kako ke madaye ki baya boma ki basi ke ma fo watini watile ko fo ala ta masabla muna masame ani toro a dunya frère biba gouvernement ta na population na bre le gouvernement a problème tolo o le ta conseil de conseil ke dialo conseil de municipal la kwa inonye la jameno ka jamana kungo fo ala ta amriya do da ko no ka jama do mu pesi ala lo do la ko ba ka olu gouvernement ka sigu ka hena mo lu la ala lo mriya dilama ka we ka gbere aka ala lo mriya dilama wato wati nangi ba ala tama ala minga na olivre mriya di moluma ka andoya mriya di moluma ka andoya alibi kanzo hakula nyola ala likana ala kila ba ko tene ko wati mino nana na ba
na anga shama ya jika toye ka ko bereke ko Allah likena ako wato wati ko nangi ba alatama ki ba kilatama fa tasro anya mo brebrelu fol biasa ha mu'mini ya molu roganze ka bla shabrebreka kwa yaje olubeasa mo mjon tuli atoye mo kron lui atoye mu'minu ngolu bla la chaleur kwa yaje olubeasa kaboy fo mu'minu ngolu mu'minu molu la chaleur ko alaya boye kata to dengro ma fena ko be kana kwanya suma o so la juna le fe watimino nanga tiba alatama nangi ba alatama ala komi zra moluma o le de minimi ale binana o le bela jeno kango hakwanyo na halibi ala le kanye ko no kata ke ko a sanye doya alo moluka a masani siru son shaya ala ta setna do alu moluka ko le ko te molunda ale binana o jono kan zutra le mahalibi ala le kanye kan zutra le mahalibi ala le kanye ala ko subhanahu wa ta'ala inalezina yakfuruna eko inalezina komu waminu kafaru bara ala ko bara bismillahir rahmanir rahim inalezina kafaru komu waminu kafriyala wasadu an sabilillah akawe kamu be kabo ala tasaba shaka washaku rasula min ba'di ma tabayyana lahum min huda lan yadurru laha shay'an wa sayuhabitu amalahum ala kafa suratul kitali aya bisawa an fulala ko mu'minu na kafriya allama kashama ya lalwatu ka toye ka dobreke ka ala soso ka we ka rasulu foka ka siyalo tia blanc no banwo lan yaduru laha shay'a kote ala torola ine ala efu ke nyaminu fo eleki ba makaki gutanyama ala lalo aminu fo eleki ba makaka itake nyanguma ufa Allah subhanahu wa ta'ala ko imine kala kwena ko aya mulu ya paralitia aya paralitia ali bi kan zutra le ma halibi Allah le kanya hanna ko no ya halibi Allah le kanya anga hanna ko go ba ni fikilo kan no ya halibi Allah le kanya ani na madon fe anga ka jawje an la korosi na ma la korosi nyabame anga bi musemiru tala ire di la chenuma i family ma i family koko mu'minu ko sanu kalabri ako kontangale salawu ma ali bi ka ambe jama halibi Allah le kanya ka hamina ko ben no ya halibi Allah le kanya ka zutra kan zawadi halibi Allah le kanya Allahumma ali bi akiyama taba ka kutukunyo alaka ye samla konyo Allah le kanya Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiyyu bihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin nanli on katiga nanli alamna alan zutra la sabna blama